Ndi nthawi yankhani kuchokera kuno ku MBC mamawa uno muli ndine Mike Mlongoti, koma poyamba nayi mitu yake. President Mutharika wati alengeza maina a nduna zake zonse sabata yamawa, ndipo wapereka chenjezo kuti adzachotsa ntchito nduna zolephera kugwira ntchito. Samia Suleiman ndi sipikala watsopano wa nyumba ya malamulo. Ndipo mu nkhani za masewero, banki ya National yati ipitirira kudzipereka pothandiza timu ya mpira wa miyendo ya atsikana ya Scorchers kuti ikachite bwino ku mpikisano wa matimu a mu Africa. Tiyambe ndi nkhani yokuti mtsogoleri wa dziko lino Profesa Arthur Peter Mutharika wati alengeza maina a nduna zake zonse sabata yamawa, ndipo wapereka chenjezo kuti adzachotsa ntchito nduna zolephera kugwira ntchito. Mtsogoleriyu anayankhula izi atangofika mu mzinda wa Lilongwe komwe akuyembekezeka kugwira ntchito zaboma. Tili ndi ripoti la Chisomo Break. President Mutharika wati chiwerengero cha ndunazi chikhala chochepa ngati mbali imodzi yonetsetsa kuti chuma cha dziko lino chikusamalidwa pa nthawi ino yomwe chinasokonekera. Munganayina kale kuli next week yetusa cabinet yanga wachivuka cabinet yaing'ono kwambiri anthu onse amene anakwena plan cabinet sangapite pa nthawi ino, ena akhakunja Romeo Ingadi agamba kusewera ndachosa right away. And I'm serious. I'm not joking. Kuti ena agwe nchilo. Ame sakwa kubya nchilo ajoka. Yo people abwera. Ya ame ngati kuli papai pano. Semuza sankire. Pakadali pano mtsogoleri wa dziko linoyu wati tsopano ali mboma, ndipo ndi nthawi yoti agwire ntchito yotumikira anthu. Choncho akuyembekezera kuti aliyense agwirana naye manja mdziko muno pokweza chuma cha dziko lino. Choncho tawa mboma ndipo ntchito yamba tsopano. Ntchito yambe ikhale pansi yambe kugwira ntchito. Naika misonkhano yambe kuti tiwine ndimota wina chifukwa cha misonkhano. Tsopano next step ndikugwira ntchito. Lamula zimenezo aliyense roll up your sleeves and work. Nkhope za chimwemwe zinalandira mtsogoleri wa dziko linoyu pomwe amafika mu mzinda wa Lilongwe. Chisomo Break, MBC, Blantyre. Speaker wa nyumba ya malamulo yemwe wangosankhidwa kumene Samia Suleiman wati agwira ntchito yake mokomera Amalawi osati gulu la wanthu ochepa chabe. Suleiman alankhula izi atangosankhidwa kumene kukhala speaker wa nyumbayi. Iwo ati Amalawi akukumana ndi mavuto ambiri, choncho nyumba ya malamulo ili ndi kuthekera kobweretsa mayankho pa zinthu zina zomwe zikupsinja Amalawi mdziko muno. Suleiman apambana pa mpandowo atagonjetsa anthu ena atatu ndi mavoti okwana 134. Simeon Shumba analankhula ndi speaker watsopanoyo Samia Suleiman. Ine choyambirira ndi chisangalalo kuti lero ndasankhidwa ngati speaker. Mapoyambirira ndimafuna ndiyathokoza president athu Profesa Arthur Peter Mutharika amene anaonesa chikhulupiriro mwa ine, atakhala pansi kuunika anaona kuti ayi mwana wanga uyu akhoza kugwira ntchito yabwino ku parliament. Ine ndifuna ndithokoze ndipo ndizakhala othokoza moyo wanga wonse pa zimene president apanga. Komanso ndifuna ndiyatsimikizire Malawi ndi president kuti sanalakwitse. Ine ndigwira ntchito mozipereka
mwinaso kuposa pamene amayembekezera. Ndikudziwa kuti chisangalalo chimenechi chikubweranso ni ntchito yayikulu, ndipo ine ndikukonzeka kuti mmetateremu tayiyamba ntchito. Malawi ayembekezere ndithu kuti parliament ikhala yosinthika komanso ikhala yoyimira Malawi amene akufuna zinthu zambiri pa moyo wawo. Padakali pano president wa dziko lino pamodzi ndi mayi afuko wa dziko lino mayi Gertrude Mutharika afunira mafuno abwino a Samia Suleiman pamodzi ndi achiwiri awo a Victor Musowa ndi mayi Esther Jorobala. Mu uthengawo president Mutharika wati ali ndi chikhulupiriro kuti atatuwa agwira ntchito mokomera Amalawi onse. DC wa mboma la Phalombe a Douglas Moffat watsindika zakufunika kupereka mphamvu zoyendetsa ntchito za migodi kwa makonsolo a m'maboma. A Moffat ayankhula izi pa maphunziro ophunzitsa ogwira ntchito ku konsoloyi m'bomali komanso mabungwe omwe si aboma pa za malamulo okhudza ntchito za migodi. Thumbiko Nyirongo walemba ripoti lomwe akuwerenga ndi Telson Magombo. Poyankhula pa mwambo wotsegulira zokambiranazi, DC wa mbomali a Douglas Moffat ati anthu a mizi atha kupindula ngati makonsolo angapatsidwe mphamvu zoyendetsera ntchito za migodi. Malinga ndi a Moffat izi zitha kuthandiza kubweretsa poyera ntchito za migodi komanso kuthana ndi kukayikirana pakati pa anthu a m'muzi komanso akuluakulu oyendetsa ntchito za migodi. Msonkhano utithandizira ngati kansolo kuti nawo agenda ya boma ya migodi kuti nayo iyambe kutenga shape. Inu mukudziwa kuti kunoko ku Phalombe tili odala kuti migodi ya mitundu iwiri itatu anafa kafukufuku kanapanga kale anasimikiziraso kuti migodi imeneyo ilipo. Ndiye maphunziro awawa atithandizira kwambiri kuti maofesala athu athe kuziwa kuti kodi tingayende bwanji pa nthawi imene anthu akupanga ma exploration, pa nthawi imene akupanga ma extraction, pa nthawi imene akupanga ma processing, tiyende mtundu bwanji. Akamapanga processing komanso akamapanga extraction pamakhala ndithu zina ma side effects, ma environmental hazard. Kuti ma environmental hazard yake ndi anthu bwanji, nanga amene wawa tingapange discharge panga handle mtundu bwanji. Kodi ndi ma license amene apasidwawo ndi mene akupangira zikufanana, zikugwirizana. Ngati sakupanga ndiye kuti ife ngati consult titani. So mukati kuona kuti kuthekera kumene akutipasira kuzira kumaphunziro awawa kuti thandizira kuti nafeso tiyime njii kuti pamene boma likuyendesa ntchito imene za migodi pasapezeke kuti anthu akumuzi akuvulazidwa. Boma la Phalombe lili ndi miyala ya mtengo wapatali mwachisanzo ku phiri la Songwe kuli kampani ya mkango yomwe ikugwirako ntchito ya migodi. Mmawu ake mkulu wa bungwe la Center for Environmental Policy and Advocacy a Herbert Malcomo ati nkofunika kuti ogwira ntchito ku makonsolo aziziwa za udindo wawo komanso malamulo okhuza ntchito za migodi. Monga mwa dzina la bungwe lathu timayang'ana ndi kulimbikitsa kwambiri nkhani za kusamala kuteteza chilengedwe komanso kuti chilengedwe chipindulire moyo wa munthu. Ndi zina mwa zimene tili nazo ku Malawi ngati zimodzi mwa chilengedwe zimene Mulungu anatipatsa ni nkhani ya miyala ya mtengo wapatali imene imapezeka pansi pa nthaka. Tikozonera kuti ntchito za migodi ndiye ifeyo ngati bungwe titaona kuti boma lili ndi chidwi pa chitukuko cha nkhani ya migodi. Tinaona kuti nkofunika monga mwa udindo wathu kuti nafeso titengepo mbali kulumikizana ndi boma komanso anthu akumudzi ngakhalenso makampani amene ali ndi ukadaulo wotithandiza ku chitukuko chimenechi kuti kodi tingapange bwanji kubweretsa magulu asewa pamodzi kuti tikamakambirana malingana ndi ku madera ngati kuno ku Phalombe tikudziwa kuti kuli kumene boma linasaina mgwirizano ndi kampani ya mkango. Komano sikuti ntchito inayambika iya izili mkatikati mwa ndime kuti zizafike poti miyalayo ayamba kukumba. Ndiye tisanafike nthawi imeneyo kodi anthu akuyenera kudziwa zoti bwanji komanso adindo osiyanasiyana udindo wawo ndi chani, pakhale kukambirana komanso kuunikirana kuti izi ndi zimene tingayembekeze pa nthawi iyi komanso udindo wa wina aliyense ndi uwu ndi uwu ndi uwu potengera kuti chitsogolo imene tikupita chitsogolo miyala imene iyi
kapena zimene tingapeze ku migodi imeneyi zikhale zopindulira m'Malawi. maphunziro a masiku awiriwa akonzedwa ndi bungwe la Center for Environmental Policy and Advocacy. bwalo la milandu mu mzinda wa Lilongwe lati lipereka chigamulo chake lero masana ngati kuli koyenera kupereka belo kwa wanthu asanu ndi anayi omwe anamangidwa kamba kuwaganizira kuti anavulaza a Sylvester Namiwa kuba komanso kutentha galimoto ziwiri. Oweruza milandu a Benjamin Chulu wanena izi lachitatu masana oyimira mlandu oganiziridwawa a George Jefferson Kadzipatike komanso a Crispin Ndala atapempha belo la anthuwa. A Crispin Ndala omwe amayimira anthu oganiziridwawa ati ali ndi chikhulupiriro kuti anthu oganiziridwawa apatsidwa belo ngakhale ambali ya boma akutsutsa pempholi. Andala akufotokoza zambiri. Chachikulu chimene tinaluza bwalo nchakuti anzathu oyimirira boma anafotokozera bwalo kale kunena kuti zofufuza pa nkhani imeneyi zinafika kumapeto. Pachifukwa chimenecho kuwatulutsa anthu amene akuyimbidwa mlandu pa belo kulibe kupereka chiopsezo chilichonse chokuti akasokoneza kafukufuku. Chifukwa zimene zofufuzafufuza zinali zitatha. Komanso tinaluza bwalo nakuti anthu amenewa ndi anthu a business zokhazikika mu Lilongwe. Tinaluza bwalo anthu amenewa ali ndi mabanja pa chizungu ma family ties. Tinalitsimikiziraso bwalo kuti anthu amenewa ali ndi manyumba. Investigator amene a polisi anabweretsa lero court anafotokozeranso bwalo kuti akudziwa kuti anthuwa ali ndi manyumba okhazikika mu Lilongwe. So pafundo zimenezo mafundo zina ndi zimene tinalifotokozera bwalo kuti liunikilepo likamafuna kwa rutsa anthu amenewa wabelo. Ndipo a Enwood Moja Phiri ndi oyimira boma pa milandu kuchokera ku polisi. Ifeyo chifukwa choyambirira ndichonena kuti tili ndi mantha kuonena kuti anzathu amene akuyimbidwa milanduwo ngati angatuluke pa belo nkotheka ndiponso koyembekezereka kuti atha kuthawa. Chifukwa chonena kuti umboni umene tili nawo wamphamvu kwambiri andi milandu imene akuyimbidwa ndi yayikulu kwambiri imenenso ndi zilango zazikulu kwambiri. Ndiye ifeyo ndi khumbo lathu kuonena kuti nkhani iyi ifike mpaka pa mapeto pasapezeka wina wothawa kuti chilungamo chioneke. Anthu ena okhala ku Lilongwe ndi ochita malonda apempha bungwe logawa madzi la Lilongwe Water Board LWB kuti likhazikitse ndondomeko zokhazikika zolimbana ndi mavuto akusiyasiya kwa madzi omwe akuti akumakhudza miyoyo yawo. Mkulu wa bungwe la LWB Asili Mbewe wati bungweli likuchita zitukuko zosiyanasiyana zothandiza kukweza mlingo wa madzi omwe amapanga kuti adzifikira anthu mosavuta. Catherine Banda walemba ripoti. Pomwe chiwerengero cha anthu okhala mu mzinda wa Lilongwe chikukwera nzachidziwikire kuti zinthu zomwe anthu amafuna kugwiritsa ntchito moyo wawo wa tsiku ndi tsiku zikhalanso zikufunika zochuluka. Omwe ndi momwe zilili ndi madzi a mipope omwe bungwe la Lilongwe Water Board limapereka. Tsopano anthu ena okhala mu mzindawo ati ndokhudzika ndi kusiyasiya kwa madzi komwe kukumachitika ndipo ati bungwe logawa madzi liyenera kuchitapo kanthu mwachangu. Asteni Bwino omwe amakhala ku area 24 mu mzinda wa Lilongwe ati izi zimawakhudza pomwe madziwo akasiya amachedwa kupita ku ntchito kwawo kamba kosaka madzi. Peyo ngati amene tikukhala kumadera umeneku zimativute foti timakhala ndi mapulogalamu oti mwina tisambe nthawi yabwino kumapita ku ntchito kupeza kuti madzi aja asiya. Izitu zakhudzanso omwe amachita malonda ogulitsa chakudya pomwe akuti amakakamizika kugwiritsa ntchito madzi otunga ku zitsime zosatetezeka zomwe zikuononga malonda awo ndinso kuyika moyo pa chiopsezo. Chimene chimachitika madzi akasiya pa mpope timakatunga ku chisime. Ndi the moment kungobwera pano pa munthu kunana ndi madzi akuoneka ati sakuoneka abwino komanso simani ikuoneka ati siyoyera ikuoneka ya dalo yemaoneka ngati yeroshi ikakhati madzi akete katunga yani ku chisime. Komanso the moment wabwera pano pa munthu madzi akumama afuna kuti akadya sima amwe madzi. Kungompasa madzi akuchisime sakumwera. Kuonjezerapo mavutowa akuti akhudzanso omwe amachita malonda azimbudzi zamakono zolipiritsa omwe kwakukulu amadalira madzi. Amax Ozulu omwe amachita malonda pa msika wa Biwi Tank
ati izi zimayika miyoyo pa chiopsezo cha matenda odza kamba koperewera ukhondo. Ngati timathandizika kwambiri nkhani ya madzi ndi kuti timakapemphapo madzi apa chitsime ni madzi osakhala bwino komabe timathandizika ngati wanthu koma tingopempha kuti nkhani ya madzi ayesetse kwambiri. Mkulu wa bungwe la Water for People Aketharawa atakuona kuti mwazina vuto la madzi mu mzinda wa Lilongwe likudza kamba ka mchitidwe wononga mitengo ndi kuchepa kwa ndalama zopita ku ntchito zolimbikitsa chitukuko cha madzi. Chilengedwe chathu chaonongeka, so mudzoti madzi ndi gawo limodzi la chilengedwe, ndi chifukwa cha zovuta zina monga mwina ulimi wosayenera, upangiri wa ulimi wosayenera, komanso kapena kudula mitengo zaononga kumene kumachokera madziko aidha kayazapa nthaka timati ground water kukapena surface water. So zimenezo zimapangisa kuti mwina madzi aja kuja kwa chipeko aphele pansinke kapena pansipa palibe pansi. Mukonera nkhanizi kuchokera kuno ku MBC ndine Mike Mlongoti. Bwanji tikumbutsane mitu yake. President Mutharika wati alengeza maina a nduna zake zonse sabata yamawa ndipo wapereka chenjezo kuti adzachotsa ntchito nduna zolephera kugwira ntchito. Samia Suleiman ndi sipikala watsopano wa nyumba ya malamulo. Ndipo munkhani za masewero, banki ya National yati ipitiriza kuthandiza timu ya tsikana ya dziko lino ya mpira wa miyendo kuti ikachite bwino ku mpikisano wa mu Africa. Tipitirize ndi nkhani yokuti mkulu ona ndondomeko za chitukuko ku konsolo ya Balaka a Chris Nawata wapereka pempho pamwambo wa pachaka wa dziko lonse okumbukira tsiku la ukhondo ndi kukumbutsa wanthu kuti adzisamba m'manja. Tili ndi ripoti la Francis Banda lomwe akuwerenga ndi Owen Mavula. Tsiku lokumbukira ukhondo osamba m'manja ndi sopo pa dziko lonse linakhazikitsidwa mwapadera pofuna kuphunzitsa ndi kulimbikitsa anthu zakufunika kwa ukhondo. Kumangochi, konsolo ya bomali mogwirizana ndi bungwe la Water Aid Malawi komanso mabungwe ena inakonza mwambo wapadera pa sukulu ya primary ya Makawa pofuna kuphunzitsa anthu zakufunika kolimbikitsa ntchito zokhudza ukhondo. Polankhula pa mwambowu, mkulu ona ntchito za chitukuko ku konsolo ya boma la Mangochi a Chris Nawata apempha adindo osiyanasiyana kuphatikizapo mafumu kuti athandizire polimbikitsa khalidwe losamba m'manja ndi sopo. Malinga ndi Nawata, malangizo a mafumu komanso atsogoleri a mipingo amakhala amphamvu ndipo akhonza kuthandizira kusintha kachitidwe ka zinthu. Malipoti osiyanasiyana aonetsa kufunikira kusamba m'manja, kuti kusamba m'manja kokha ngakhale kumaona ngati kophweka koma zomwe ubwino wake omwe ngatuluke ndi wakulu kwambiri, komanso ngati kusamba m'manja zopsa zake zingatuluke zazikulu kwambiri. Ine mukuzochitira umboni kuti pakati pa dziko la Malawi lakumana ndi miliri yosiyanasiyana ngati wa COVID-19 komanso timakhala ndi vuto la kolera komanso kusula pa ndi mavuto osiyanasiyana. Mavuto osaja mutati muone akuchokera pa ukhondo. Ukhondo poyambira pake pa ukhondo ndikungosamba m'manja. So chinthu chimwe pange mphindi zochepa kwambiri chikoza wani kuthandiza kuti usatenge matenda, kachiwiri kuti usadwale komanso kuthandiza kuti ngasodwala bomanso lipulumuse ndalama zomwe boma magwisa ntchito kukayamba muliri kama munthu mmodzi akadwala. Mawu ake mmodzi mwa akuluakulu ku bungwe la Water Aid a Maria Soko ati nkhani yosintha kaganizidwe ka anthu pa ntchito yolimbikitsa ukhondo ndi yofunika kuyika chidwi chachikulu kuti anthu adzitsata njira za ukhondo. Iwo ati boma la Mangochi ndi limodzi mwa maboma omwe akufunika kuyika chidwi kamba kuti mbomali mumafika asodzi ambiri omwe amakhala m'malo opanda zipangizo zoyenerera zothandiza kusunga ukhondo. Ngati tabwera kuzapanga celebrate kapena commemorate hand washing day kunoko ndi zofunikira kwambiri. Ichi chinkungu alimbikitsa anthu kuti matenda amene amabwera chifukwa cha zinthu ngati madzi, matenda obwera madzi amayamba chinanso nchina chimakhala kusasamba manja ndi sopo. So kubwera kunoko ife kwa ife tikuona ngati kuti Mangochi timuta. At the end of the day Mangochi azapezeka kuti zonse zikuyenda bwinobwino. Foti matenda akolera kuti muone chaka nchaka kunonso amapezeka.
so nkhani yosamba manja ndi sopo or even kukhala ndi matoilet timatsimikiza kuti izizi zatithandizira nifake timalimbikitsa apapa tinali ndi mafumu cholinga tufuna mafumu akatiperekereso uthenga ma communities. Ena mwa mabungwe omwe anatenga nawo gawo pamwambowu ndi Southern Region Water Board komanso Evidence Action. Pamapeto azonse mabungwewa apereka zipangizo zosiyanasiyana zothandizira ntchito za ukhondo pa sukulu ya primary ya Makawa komanso chipatala chaching'ono cha Koche. Ngati njira imodzi yokonzekeretsa achinyamata mdziko muno patsogolo la maphunziro awo a msukulu za ukachenjede, bungwe la National Council for Higher Education NCHE lakhazikitsa ntchito yomwe akuitcha Awareness and Perception Survey yomwe akuyendera sukulu za sekondari za mdziko muno. Tili ndi zambiri mu ripoti la George Banda. Polankhula kukhamulana skulu omwe amaonesa chidwi chomvera mwatcheru pa skulu ya sekondari ya Vumbwe Community Day m'boma la Tcholo, mmodzi mwa akuluakulu a bungwe la NCHE a Jafet Bakuwa anati cholinga cha ntchitoyi nkulimbikitsa ophunzira kuti azitha kusankha bwino pa maphunziro awo a skulu za ukachenjede. Abakuwa adalimbikitsa ophunzirawo kuti akamaliza maphunziro awo a sekondari azaonesese kuti alembesa mu skulu zokhazo zovomerezeka ndi bungwe la NCHE. Zimenezi ndizofunika chifukwa tikudziwa kuti pali anthu ena amene akupanga ukambelembere kumayambisa ma university, ma college amene ife sitikuwadziwa. So ngati ma students amene akuchoka ku secondary akupita ku ma college amene wawa amene ife sitikuwadziwa, ndekuti akulandira maphunziro amene si quality komanso akhoza kubesa ndalama zawo popita kuma college ni ma university amenewa. So tifuna tiaunikire ana skulu aku secondary kuti kodi ma institutions, ma university, ma college amene ife tikwadziwa timawerengera ndi ati. Mawage mphunzitsi wamkulu pa skulu ya Vumbwe Community Day anu Satambala anayamikira bungwe la NCHE chifukwa cha ntchitoyi yomwe anati ithandiza kwambiri kupititsa patsogolo maphunziro mdziko muno. Mkumano umenewo ngofunikira kwambiri potengera kuti pamene mwana akukalemba mayeso a form 4 ayeneka kumadziwa kuti kodi mayeso akalemba akamaliza akakhoza kusogoloko kuti chani chifunidikira. Ngofunikira kuti adziwe zonse zimene NCHE amachita cholinga choti kusankha pakenso akasankhe bwino kusogoloko. Pambiri akhozosamvesesa chifukwa mwayenga tumene omwe nasu kumapezeka, koma papano tikuona chilinganizo ichi chomwe tiyenderano ku skulu konkuno zithandiza kwambiri kuti nkhani zimenezi ophunzira aja amene ndani ankhani zimenezi aziziziwa ndi kuzimvesa. Eric Kazembe ophunzira wa form 3 pa skulu iyi wati ulendo wa bungwe la NCHE wamuthandiza kwambiri iye komanso anzake kumvetsesa bwino zakufunika kusankha skulu ya ukachenjede yoyenera. Maphunziro awa ndofunika kwambiri kwa ife chifukwa atithandiza kudziwa zinthu zomwe tingachite tisanafike malo amenewo. Mwachitsanzo umatha kukhoza bwino koma usapita ku university, kupeza kuti ukupita university yokuti mwina siya abwino we qualified pomwe ingathe kutipangisa kuti tingoluza ndalama za makolo osapindulapo kanthu. Izizi ndizopsa kwambiri kwa ophunzira afe chifukwa munthu ukhale nthawi yayitali ukungophunzira koma usakolole chinthu china chilichonse zimakhala zopweteka kwambiri kwa makolo. Ntchitoyi ikuthandizidwa ndi ndalama zochokera ku banki lalikulu pa dziko lonse la World Bank kuzera pansi pa ntchito ya Skills for a Vibrant Economy SAVE. George Banda, MBC, Vumbwe, Tcholo. Ndipo munkhani za masewero, banki ya National yomwe imathandiza timu ya mpira wa miyendo ya atsikana ya dziko lino ya Scorchers yati idzipereka kwathunthu kuthandiza timuyi kuti ikachite bwino ku mpikisano wa matimu a mu Africa komwe ikapikisane nawo kwa nthawi yoyamba. Mkulu wa zamalonda ku banki Akosa Hiwa wati ndokondwa kukhala nawo mbali ya mbiri ya pamwambayi. Mtolankhani wathu Foster Maulidi wadza ndi zambiri mu ripoti ili. Pomwe chikondwerero chikupitirira kutsatira chipambano cha timu ya Scorchers, banki ya National yomwe imathandiza timuyi yati chipambanochi ndi chitsimikizo chakuthekera komwe timuyi ili nako ngati itapatsidwa thandizo lonse lofunikira. Mkulu wa zamalonda ku banki Akosa Hiwa wati ayesetsa kupereka thandizo lililonse ndi kulimbikitsa atsikanawa kuti apitirize kulemba mbiri yabwino pomwe akupita ku mpikisanowu.
zikuonetsa lero kuti low hanging fruit imene ife yoti napanga plan tayamba ndithu kuiona kuti ikubweretsa ndithu ma results. We have this historic win. Atsikanawa takondwa nawo kwa basi and tiyenda nawo mpaka nakafike ku Morocco ndipo tikhulupirira kuti apitizo panga history. Izi ndi zinthu zoti atsikana ena amene ali m'maskulu amene akuyang'anira nawo so khala inspired to say ine ndikhoza kuzakhala captain, ine ndikhoza zasewera mu national team, ine ndikhoza zasewera mu league ya azimayi, ndipo ife tikhulupirira kuti tikhala tupanga develop sports imene ya azimayi kuno ku Malawi. Mtsogoleri wa osewera a timuyi Tabitha Chawinga wathokoza banki komanso Amalawi kamba kathandizo ndi chilimbikitso ku timuyi. Chawinga wati timuyi ili ndi osewera apamwamba omwe ali ndi kuthekera kukachita bwino ku mpikisanowu ndipo apempha umodzi kuti izi azikwaniritse. Tindi timu yabwino tisakayikire timu yathu taona zimene apanga papa tindi ana abwino akuti amathampira zikungofunika panga polish mwina ndi mwina. I hope makosha ali apa apanga polish zimenezo ndinachikhulupiriro kufamu ipanga invest kwambiri kuposa National Bank our sponsor ali pano kutithandiza ife as a women's football. Ndinachikhulupiriro kuti zambiri zikhala bwino apanga invest kwambiriso. Ndinachikhulupiriro mwachitira mboni kuti tindi ma player abwino. If Tabitha not score, someone will score. If someone not score, someone will score. So ndimeze makhalira. Timu ya Scorchers yakhala yachinayi kupeza malo ku mpikisanowu kutsatira matimu a Zambia, South Africa komanso Tanzania. Matimu 12 ndi omwe akatenge nawo gawo ku mpikisanowu omwe uchitikire mdziko la Morocco kuyambira pa 17 March mpaka pa 3 April chaka chamawa. Foster Maulidi, MBC Sport. Kupitiriza nkhani za masewero, timu ya Mighty Wanderers yabwerera pa nambala yoyamba mu TNM Super League itagonjetsa Songwe Border United ndi zigoli ziwiri kwa du. Clement Nyondo ndi Sama Tanjong ndomwe anagoletsera manoma mu mphindi zomaliza za masewerowa. Wanderers ili pa nambala yoyamba ndi mapoint 51 kusiyana awiri ndi FCB Nyasa Big Bullets yomwe ili pa nambala yachiwiri. Songwe ili pa nambala 16 ndi mapointi asanu. Pa masewero ena Kamuzu Barracks yagonjetsa Nzuzu City Hammers ndi chigoli chimodzi kwa do. Ndi nkhani imeneyo tafika pa mapeto pa nkhani zathu mawa uno, koma tisanasiyane nayinso mitu yake. President Mutharika wati alengeza maina a nduna zake zonse sabata yamawa ndipo wapereka chenjezo kuti adzachotsa ntchito nduna zolephera kugwira ntchito. Samia Suleiman ndi sipikala watsopano wa nyumba ya malamulo. Ndipo mu nkhani za masewero, banki ya National yati ipitirira kudzipereka pothandiza timu ya mpira wa miyendo ya atsikana ya Scorchers kuti ikachite bwino ku mpikisano wa matimu a mu Africa. Peza nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Mnali ndine Mike Mlongoti, tikufunirani mawa opambana. Mawa bwino kwa nonse yakwanaso nthawi ya zanyengo. Tembekezere nyengo ya mphepo ya mitambo yapatali komanso yotentha ndi mvula ya mabingu m'madera ena a dziko lino. Izi zili chonchi kamba kampweya ofunda ochoka chakumvuma komanso wina wachinyotho pang'ono ochokera chakumwera. Koto kuti mauno tembekezere nyengo yofunda madera ambiri a dziko lino monga kwa Ngabu kufunda ndi madigiri okwana 25, ku Makibe madigiri okwana 24, koma madera ena ochepa kuzizirirapo monga ku Nzuzu ndi ku Blantyre. Tembekezereso nyengo ya mphepo komanso ya mitambo yapatali madera ena ochepa a dziko lino. Masanawa
tiyembekezere nyengo yotentha madera ambiri a dziko lino, koma madera ena kutentha kwambiri monga kwa Ngabu ndi Nsanje kutentha ndi madigiri okwana 40, Kumangochi madigiri okwana 36 ndipo Kukalonga madigiri okwana 38. Tiyembekezerenso nyengo ya mphepo ya mitambo yapatali yotentha komanso ya mvula ya mabingu madera ena a chigawo chakumwera komanso chigawo cha pakati. Zikomo poonera za nyengo, munali ndi ine Charity Mapondo. Khalani ozindikira, dziwani za nyengo. Okondedwa amayi kunotu nezayambika chipwanzo chazokonza amayi macheza chaka chinonso takulandirani kuno tamvani zomwe mmodzi mwa masponsa wathu wankulu wakukonzerani chaka chino. Uyu ndi Sanemane.